يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الله، عباد الله. Ва АллахӀа лай, АллахӀах кхера: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ва иман дилла нах, АллахӀах кхера хьакъ долча тайпара, цо амар даьча тайпара, цо нахьи даьча дӀа а доахаш, бусалба долча мара далар ма хилча. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ва иман дилла нах, АллахӀах кхера, бакълувчарца хила яхаш, Дала ший амар ду вайга. АллахӀо ше вай сий деш, вай лоархӀаш, эггара хоза йолаш йола цӀерца царна вай цӀи йоахаш, иман дилла нах яхаш, ший Къуръан чу амар даьд вайга, шийх кхераш хила, бакълувчарца хила, ший тӀадехка долаш дола декхараш кхоачашде, ший нахьи даь долаш дола хӀамаш дӀадаха, шоай далар лораде, бусалба долаш дола далар ма хилча яхаш, хӀана аьлча хӀара минуте валар хьакхоачаш латт хӀара сагага. ХӀара минуте. Тахан хьалха мала варгва, тӀехьа мала варгва ховш дац. Мала вар саг хила йиш йолаш ва укх сахьате вала везар. Цудухьа саг Даьлах кхерале аьнна шийна из хьахезача, цу минуташка дог тохалуш хила веза из, цу минуташка шийга даьннача гӀалаташта дехке волаш хила веза из, цу минуташка Даьлагара хьесталуш, тоба деш хила веза саг. ХӀана аьлча укх сахьате валар хьакхачаргда мала вар сагага. Къоаставаь доагӀаш дац из, из АллахӀа лайнар вала веза укх сахьате ше. ТӀаккха АллахӀа ший Къуръан чу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. Дув буъ аз, йоах Дала, хаьхка йолаш йолча говрех, юхьа юхьаш, яйда йолаш йола говраш я царех дув буъ аз, йоах Дала. Сол чӀоагӀа яйда йолаш, юхьаш йола говраш. فالموريات قدحا. Ӏобетташ болча баргажа сийгаш дӀадетташ. فالمغيرات صبحا. Ӏуйра ламаза хана довхошта тӀахьийда йолаш йолча говрех дув буъ аз, йоах Дала. Кераста наьха эскара тӀахьийда йолаш йолча говрех дув буъ аз, йоах Дала. فأثرن به نقعا. Царна юкъе дом айбаь, فوسطن به جمعا, даха-даха цу кераста эскара юкъе дӀачулелхаш йолча говрех дув буъ аз, йоах Дала. Ала АллахӀа ше дув биаб говрех. МалагӀа говрех? Даьла наькъа тӀа гӀазот деш болаш бола нах тӀа а багӀаш, кераста тӀахьийда йолаш йола говраш я цига ювцараш. И цар хозагӀа долаш дола куцаш цӀи йоахаш, юхьаш, сол чӀоагӀа яйда йолаш, Ӏобетташ бола баргаш сийгаш дӀадетташ, тӀахьийда йолаш я йоах цу кераста наьха эскара. Дом баьккхар цар, йоах, царна юкъе. Яха-яха цу юкъе чу а лилхар уж, йоах. ТӀаккха йоах Дала: إن الإنسان لربه لكنود. Боккъонца бакъдолаш саг, йоах Дала, ший кхеллача ший Даьла ниӀматашца царна керастал деш ва-кх. إن الإنسان لربه لكنود. Боккъонца бакъдолаш саг ший кхеллача ший Дала шийна денна долаш дола ниӀматашца царна керастал деш ва из, йоах. وإنه على ذلك لشهيد. Ше леладер ховш ва из, йоах цо. Саг ше дер дар ховш ва, ше шукр ца деш дола ниӀматаш довзаш ва из, ше ца лоархӀаш дола ниӀматаш довзаш ва из, ше керастал деш дола ниӀматаш довзаш ва из, йоах Дала. Ше теш ва из, йоах, ше леладеш долча хӀамах. ТӀаккха яйда йолаш йолча говрех дув биа, цу тӀехьа йоах Дала, саг Дала шийна денна долаш дола ниӀматашца царна керастал деш ва. МалагӀа бувзам ба, йоах, цу шин хӀаман юкъе? МалагӀа бувзам ба? Яйда йолаш йола говраш сий деш, уж говраш езалга хайташ, Дала дув биаб цу говрех. А цу тӀехьа йоах Дала, саг Дала шийна денна долаш дола ниӀматашца царна керастал деш ва. Уж говраш Дала хьона мутӀахьа яь, уж Ӏа кхоаба-кхоабаш лелаеш хиларах, хьо дӀатӀахайна Ӏа дӀахаьхкача, Ӏа дӀахаьхкача оагӀорахьа дӀайолх уж. ДӀаяхар сов, Ӏа дӀахаьхкача сов чӀоагӀа яде, юхьа-юхьаш йода из. Говр сов чӀоагӀа яде, Ӏа юха ца соцайой, ялалца йода, йоах. Са дӀадода, йоах, цунна из кхы юха ца соцаш. ТӀаккха Ӏа ше кхоаба-кхоабаш лелаеш хилар из говр, хьона мутӀахьа йолаш, Ӏа шийна кхабар лоархӀаш, из говр Ӏа дӀахаьхкача оагӀорахьа дӀайода из. ДӀаяхар сов мича йодаш из? Яха-яхе, даггара тураш, дебагӀаш, стрелаш дӀа-хьа детташ латташ долча эскара юкъе яха-яхе чуяьккха из. Хьайба Дала кхетам беннаб, цӀа ше лозадаьча оагӀорахьа шозлагӀа дӀа ца дахал. Но цу говро фу ду? Ше хьалха тӀем тӀа хинна ше лозаяь яле, ше човнаш хинна яле, шозлагӀа хьо дӀатӀахайча, хӀаьта а шозлагӀа цига чуйода из. ХӀана? Хьона Дала иштта мутӀахьа яь дӀаоттаяьй из. Ӏа ший кхабарах, Ӏа ший лелаярах, иззал хьона мутӀахьа я из, ше цу чу лозаергьяле, ше цу чу юргьяле, яха-яхе цу чу чуяьккха из, хӀаьта яхе, хьо тӀавагӀаш Ӏа дӀахаьхкача тӀехьа. Ӏа ший кхабар мара цу говра Ӏа даь хӀама доацаш, из говр хьона иззал мутӀахьа я, йоах Дала. Хьай хьакхелла, ший мел долаш дола ниӀмат хьаденна волаш волча, хьай АллахӀа денна ниӀматашца царна керастал деш ва хьо. Цо Ӏа шийна даь долаш дола ниӀмата хьона шукр ду, хьо тӀа а вагӀаш, яха а яхе, цу эскара юкъе чу а иккхе, яла а елла йоал из говр. Ше мел долаш дола хӀама хьаденна долаш волаш вола АллахӀа ниӀматаца керастал ду йоах Ӏа. Ӏа шукр дац йоах Дала хьайна денна долаш дола ниӀматашца. Эх, са дерг хьайна хов йоах Дала. Хьал из хьайба ма дац, из хьайба ма доацаш а, из духьалъяла йиш йолаш. Сагал дегӀал тенна йолаш, йоккха йолаш ма йий из. АллахӀа из духьалъяьккхача тӀехьа хӀама мутӀахьа ергьяц из. Ну, АллахӀа ший къахетамца хьона мутӀахьа дӀаоттаяьй из, Ӏа шийна даь долаш дола дика, малагӀа дика да Ӏа цунна даьр? Кхабар. Из кхаба хьадоаккхаш дола доаккхар цунна тӀа а хе, дӀа а вахе, хӀама доаккхий аз. Из говр хьакхелла вац хьо, из говр хьакхийя вац хьо, цу говра даь хӀама дац из кхабар мара. Хьае яхаш лелаеш говр я хьа из. Из бахьан долаш хьона из говр иззал мутӀахьа я, хьо тӀа а вагӀаш дӀахаьхкача тӀехьагӀа, яха а яхе, юхьу а юхьуш, садаха дукха мо, яха а яхе, цига чу яьккха из, цига ше ювргьяле. Из говр а хьаеннай хьона Дала, низ хьабеннаб хьона, ше мел дола ниӀмат хьаденнад хьона Дала, цу говрах къоастабаь хьаькъал деннад хьона Дала, ше мел дола хӀама денна долаш а, хьо, йоах Дала, вайга хьайоах из массанега. Вайга йоах Дала: «إن الإنسان لربه». Хьо Дала хьайна денна долаш дола ниӀматашта шукр деш вац, йоах, керастал деш ва. «وإنه على ذلك لشهيد». Из саг ховш ва йоах ше деш долаш дола хӀама. Ше теш ва из йоах ше леладеш долча хӀамах. «وإنه لحب الخير لشديد». Цул совгӀа кхы а, йоах Дала, дунен ниӀматаш дукха дезаш ва из йоах. Дунен рузкъа совдалар дезаш ва из йоах. Дала хьаденна долаш долча ниӀмата шукр деш вац ер. Цу тӀехьа кхы а совдалар дезаш ва ер, йоах Дала. НиӀматаш совдалар. Сов чӀоагӀа ниӀматаш дукха дезаш, дунен рузкъа дукха дезаш, цӀермадло еш, кӀезига денна а шукр деш дӀалац цо из. «أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور». Ай, хаций цу сага, йоах Дала. Хаций, хьал вайга массанега йоах шоана Дала. Хаций цу сага, йоах Дала. Дала шийна фу дергда хаций цунна, каш чура мел долаш дола хӀама хьалаарадаьккхачул тӀехьагӀа. Каш Ӏочубехка боаккхаш хьалаарабаьхачул тӀехьагӀа, цу дийнахьа Дала шийна фу дергда хаций цунна. «وحصل ما في الصدور». Дегашка чу мел долаш дола хӀама хьатӀадаьккхачул тӀехьагӀа Дала шийна фу дергда хаций цунна. «إن ربهم بهم يومئذ لخبير». АллахӀ цу дийнахьа ховш ва йоах цу наха леладаь долаш дола хӀамаш. Ховш ва из йоах. Чудоалар фуд хов йоах, тӀадоалар фуд хов йоах. НиӀматашта шукр мишта ду хов йоах. Ший Далла из мутӀахьа мишта ду хов, ше мел дола хӀама АллахӀа ховш ма дий йоах. Но чакхдаргда мотташ хьо лелаш вале, йоах Дала, чакхдаргдац хьона, йоах Дала. ХӀана аьлча, Ӏа лелабеш бола болх, каш Ӏочубехка боаккхараш хьалаарабаххалц мара баьхабац хьа, йоах Дала. Цу дийнахьа дегашка долаш дола хӀама хьатӀадоаккхаргда Дала, хьачудаьлар хьатӀадоаккхаргда, цига мешке Дала бекхам бергба, йоах Дала. ТӀаккха саг массахана а Дала шийна денна долаш дола ниӀматаш дагадоахкаш, уж довзаш, уж лорадеш хила веза саг. ХӀана аьлча саг Дала хоза мел долаш дола хӀама хьа а денна, ше хьакхеллачул тӀехьагӀа, шийна из мел дола хӀама хьаденна долаш вола Даьла ца вовзаш хилар, Дала шийна денна долаш дола хӀамаш ца довзаш хилар, чӀоагӀа доккха керастал да из, чӀоагӀа йоккха ийрча хӀама да из. ХӀана аьлча Дала хьона хьаденна долаш дола хӀамаш, бӀарг, лерг, тахан вайна цу ниӀмата хам хац, но кӀезига, да, из ниӀмат доацаш вусар вола саго леладеш долча хӀамах кӀезига Ӏохайца бӀарахьежа вагӀал, бӀарг са доацаш вусар. ДӀалела ца могаш вусар, лазаро лаьцар, кулг доацаш вусар, ког боацаш вусар, дӀабӀарахьажал цун хьалага. Цул тӀехьагӀа кӀезига кхетадергда Ӏа ниӀмат. Тахан миллиардаш долаш нах хургба, царех цхьа ниӀмат хьаэца, уж миллиардаш дӀалургдолаш. Уж миллиардаш. БӀарг са эца, лерг са эца, кхы дӀахо долаш дола могаш эца, лазаро хӀама кӀалбита. То есть укх дунен мел дола рузкъа дӀаделча, царех цхьа ниӀмата боараме хургдац из далар йоах. Цудухьа саг массахана а Дала шийна денна долаш дола ниӀматаш довзаш, из дездеш, из доаккхаш хила веза, и цу ниӀмата шукр ше даь варгвоацилга ховш хила веза саг. ХӀана аьлча мел Ӏа шукр даьчул тӀехьагӀа, цу ниӀмата шукр даь варгвац саг. И эггара доккхагӀа долаш дола ниӀмат да АллахӀа сага деннар бусалба хилар, иман диллийтар. ХӀана аьлча дуккха нах ба укх лаьтта, укх сахьате са хьалдаьнначул тӀехьагӀа жоьжахате Ӏочубаха безаш. Цу юкъера хьакъоаставаь, иман диллийта, бусалба ваь, хьай Даьла вайза, хьай элча вайза, цу элчан никъ байза, хьо бусалба ваьчул тӀехьагӀа, эггара доккхагӀа долаш дола ниӀмат из да, хӀана аьлча цу ниӀматаца цӀалта хьо кхелла АллахӀ раьза ва хьона. ШоллагӀа, са хьаларадаларца бӀаргакхоачаргйоацаш ялсмале водаш ва хьо. Эггара доккхагӀа дола ниӀмат из да. Вай тахан цхьаболчар ниӀмат кхетамаш ду рузкъах мара. Рузкъа хилча, могаш хилча, деррига ниӀмат да аьнна хет сага шийга. Дика ниӀматаш да рузкъа, могаш, дика ниӀматаш да уж. Бакъда эггара доккхагӀа долаш дола ниӀмат бусалба ди да. ТӀаккха саг шукр деш хила веза. ТӀаккха мишта де деза цо шукр? МалагӀа шукр да цо де дезар? وكذلك حقيقته في العبودية. Бокъонца долаш дола шукр дар Ӏибадатагахь да хьона, йоах Ибн Къаййима. Бокъонца долаш дола шукр дар Ӏибадатагахь да хьона. То есть хьо Ӏибадат дарца ду Ӏа шукр. Кхы дӀахо долаш дола хӀаманца дац. وهو ظهور أثر نعمة الله على لسان عبده. Из лаьрхӀа метта тӀа Дала шийна денна долаш долча ниӀматий лар гучаялар да хьона, йоах. Сага метта тӀехьа АллахӀа шийна денна долаш дола ниӀматий лар гучаялар да хьона. Дала мотт хьабенна бий хьона? Цу метта царна малагӀа шукр де да? Мотт мел доккха ниӀмат да мотт. ТӀаккха бер кӀезига къамаьл хьа ца дувцаш кӀезига тӀехьа даьлча, цхьадола бер хул кӀезига тӀехьа дисий, 3 шу даьлча, 4 шу даьлча къамаьл дувца долаш. Мел корзагӀа ду вай, мел хало хул вайцига. Цо хьабувцаш бола мотт цӀена бувцаш ца хилча, цхьадолаш дола алапаш цо дуаш хилча, мел бала хул сага? А? Мел доккха ниӀмат да мотт яхар. Хоза дӀа а этта, цӀена къамаьл хьадувца сага вӀаштӀехьа доаллаш хилар. Цхьадола бер хул кӀезига чехкале долаш, шу даьлча, ши шу даьлча, а цхьадар кӀезига тӀехьа дисе долаш. Цига метташка вай цу хӀаман вай ийдеш тохаргьяр, вай цун Ӏилма яц. Бала кхаьча долаш вай дерригаш, е Россе мел йига боаккх вай. Мотт цӀена хьалуш вац бер яхаш, вай ца долхаш моттиг йисац. ХӀаьта цу тӀехьа из мотт хьаде болабелча, вайна Дала хьабенна болча моттига Ӏилма яц вай. Е, Везан Даьла, хӀанз е берий мотт хьакӀал ца боалаш бисача дийнахьа, ма чӀоагӀа боккха бала ба-кх сога кхаьчар. Ма доккха ниӀмат хиннад сона АллахӀа деннар. Укх 10 шера, 20 шера, 40 шера, 60 шера. ВаллахӀи, е мотт дӀатоссалуш, шарра е мотт бувцаш лелаш ва-кх со. Везан Даьла, хьона ба хоастам. Ерал Ӏа сайна ниӀмат хьаденначул тӀехьагӀа, наха из дӀабувца мотт болаш, наха хьадувцар кхетадеш, е мел дола ниӀмат сай долаш, ер кхета ца деш лийнна ва-кх со хӀанзалца аьнна, тӀаккха уйла ец саго. Шийна из бала бӀаргабайча уйла ец саго. ТӀаккха цу метта тӀехьа лар гучаяла еза йоах, то есть цу метта ниӀмата шукр де хьо воале, метта ниӀмата. Цига метташка цу ниӀмата лар цу метта тӀехьа гуча хила еза. МалагӀа я? ثناء, Дала шийна денна долаш долча хӀаман хоастам беш, хам беш. Хьайна Дала менна долаш долча ниӀмата хам беш. Даьла раьза волча тайпара Даьла хьехавеш, Даьла цӀи йоахаш, Даьла воккхавеш, واعترافا, Далла дарий деш, Дала хьайна хьаденна долаш дола дика хӀамашта дарий деш, дувцаш. وعلى قلبه, цун дега тӀехьа хила еза йоах ниӀмата лар гуш. Дала дог хьаденнадий вайна, хӀама кхетадеш, чу уйла йоаллаш, чу нийят доаллаш, чу дика хӀамаш доаккхаш, майрал йоаллаш, денал чудоагӀаш, Дала дог хьаденнадий вайна. Цу дегаца Далла шукр деш хила веза хьо, мишта? شهودا, тешал деш. Хьай Даьла цаӀ хиларца, хьай Элча Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хиларца. Цу Дала тешал де мел аьнна хӀамашца тешал деш. Даьла воацар хьона дика де, во де кара долаш хӀама ца хилар. ЦаӀ волча Дала хьо лелавеш, цо хьакхелла хилар, цо вувш хилар, цо дийнавеш хилар. Цу АллахӀа тешал де мел аьнна хӀаманца тешал деш хила веза хьо. ومحبة, дукха дезаш хила веза хьо. Эггара хьалха хьай АллахӀ дукха везаш хила веза хьо. ДӀахо цу АллахӀа дукха веза аьнна пайхамар дукха везаш хила веза хьо. Цу дего бе безаш бола болх хьабеш хила веза хьо. Цу дегаца шукр даьргва хьо, цу дегаца бе аьнна Дала хьона тӀадилла болх Ӏа лелабеш хилча. МалагӀа дар из? Иман дилар. Даьла цаӀ вар, пайхамар бакъвар, عليه الصلاة والسلام. Малейкашца иман дилар, Къуръанаца иман дилар. Цу Дала хьанал да аьнна хьакхелла хӀамаш хьанал да аьнна бакъдар. Цу Дала хьарам да аьнна хӀамаш хьарам да аьнна дӀадахар. Цу Дала фарз да аьнна тӀадехкаш фарз да аьнна къоабалдар. Хьо ламаз деш хилар пайда дац, из ламаз фарз да аьнна хьо дег чура иман дилла веце. Ламаз дӀаэтта саго хьадой, дийнахьа-бийсанна ца а хадаш. Дера ца дича мегаргдар яхаш цо дош аьлча, цо мел даь лазам ший-ший мехка дац. ХӀана аьлча керастал да из. Е ламаз ца дича мегаргда яхаш цо дош аьлча, керастал да саг. Цудухьа شهودا, тешал деш хила веза дегаца Дала шийга тешал даьнна. Из дукха дезаш хила веза. Эггара хьалха АллахӀ дукха везаш хила веза. ДӀахо АллахӀ дукха деза хӀама дукха. وعلى جوارحه, цун маьженашта а гуш хила еза шукр далар, лар. Цу ниӀмата лар гуш хила еза цун. Цу шукр деча хана. Мишта? Дала хьона маьженаш хьайна кулгаш денна, когаш денна, бӀаргаш денна, лергаш денна. Цу маьженашца Далла де дезаш дола Ӏибадат деш хила веза хьо. БӀаргаш нийсача хӀаман тӀа дӀалекхаш, Къуръана тӀа дӀалекхаш, Даьла дина Ӏомадеш дӀалекхаш, лергашца нийса хӀамаш хьахозаш, лергашца Къуръанага ладувгӀаш, лергашца бакъдолаш дола дин дувцача хана цунга ладувгӀаш. А? Кулгашца хьай де безаш бола болх хьабеш, когашца хьай бе безаш бола болх хьабеш, маьждиге дӀаухаш, дин Ӏомадеча метташка дӀаухаш. Даьла наькъа тӀа Дала тӀадехка долаш дола декхараш кхоачашдеш, цу маьженашца болх беш хила веза хьо. Вот уж хӀамаш Ӏа леладеш хилча, меттаца а, дегаца а, маьженца а Ӏа леладеш хилча, тӀаккха хул хьо, йоах, цу Дала хьайна денна долаш дола ниӀматашта шукр даьрг. Из Ӏа ца даьчул тӀехьагӀа хьайна вахо, алхьамдулиллахӀ, Далла ба хоастам, сона денна ниӀматашта яхаш. Ну, кулгашца бе беза болх хьабеш вац со, когашца бе беза болх хьабеш вац со, лергашца беш вац со, бӀаргашца беш вац со, дегаца беш вац со, меттаца беш вац со. Шукр даьрг хулий хьа? Хьа шукр дар ийша хул, тӀаккха пайда дац из. ХӀана аьлча, хьона Дала уж мел дола ниӀмат хьаденнад, цу ниӀмата шукр деча хана хӀара ниӀматаца цо бе беза болх хьабеш хила веза хьо Даьла наькъа тӀа. والشكر مبني على خمس قواعد, йоах тӀаккха Ибн Къаййима. Ӏа деш дола шукр дий, йоах, Ӏа хам бар, хьайна Дала денна ниӀматашта Ӏа хам бар. Пхе бохам тӀа латташ да хьона из, йоах. Пхе бохам тӀа. Царех цхьа бохам ийшача, ийша хул аз. Эггара хьалхардар: خضوع الشاكر للمشكور. Шукр деш вар ше шукр деш волча Далла мутӀахьа хилар. Цо мел яхаш дола хӀама хьаийца, цунна дакъалотта веза. АллахӀа мел яхаш дола хӀама хьаийца, дакъалеттачул тӀехьагӀа, из хьалхара бохам ба хьона. وحبه له, шоллагӀдар, из дукха везаш хилар. Хьай хьакъаллахь, АллахӀа эггара дукха везаш хила веза, цунна цхьа хӀама нийсдеш хила йиш яц хьона. Хьона дукха везар маца хул из? Хьона из дукха везар хул цун болх кхыдолча хӀамал Ӏа хьалхабоалача хана. Цун болх Ӏа тӀехьадеттача хана ийша хул хьа из дукха везар. واعترافه بنعمته, Дала хьайна денна долаш дола ниӀматашца хьо дарий деш хилар. Уж признавать деш хилар. Денна дац сона ца яхаш. Хьаькъал денна дац сона мал. Корта бенна бац сона мал. Низ бенна бац сона мал, могаш денаяц сона мал. Дала хьайна денна долаш дола хӀамаш бакъдеш хила веза хьо. والثناء عليه بها. Цу хьайна уж ниӀматаш хьанна денна волаш волча Далла хам беш хила веза хьо цу ниӀматашца. Цу ниӀматашца, то есть, дийцад из. То есть, хӀара хӀаман хьо шукр де воаллаш хилча, цу ниӀматашца де деза Ӏа цун шукр. То есть, меттаца де деза Ӏа метта шукр. Дегаца де деза Ӏа дега шукр. وألا يستعملها فيما يكره. Уж хьона ниӀматаш хьаденна долаш вола АллахӀ вий, цунна ца дезача наькъа тӀа уж ниӀматаш лела ма делахь, йоах цо. То есть АллахӀа нахьи даьча наькъа тӀа уж ниӀматаш лела ма делахь. АллахӀа хьаденна дий уж ниӀматаш? Цо аьннадий хьога, ше хьаденна долаш долча ниӀматашца ер хӀама хьанал да хьона, ер хӀама хьарам да хьона, ер хӀама карахӀат да хьона, ер хӀама суннат да хьона. Вот цу АллахӀа ца дезача наькъа тӀа лела ма делахь. Цу АллахӀа хьаденна дий хьона рузкъа? Из рузкъа доккха ма дохк гӀалинах, къаракъах. Дала хьаденна дий хьона, бат хьаеннай хьона, юхьмараш хьаеннай хьона, баге хьаеннай хьона. Цу багенца Даьла хьехавелахь, цу меттаца Даьла хьехавелахь, цу Далла ца дезаш дола во къамаьл ма дувцалахь, ирча къамаьл ма дувцалахь, харц къамаьл ма дувцалахь. Цу Дала хьаденна дий хьона ниӀмат лергаш? Цу лергашца музыка ла ма дувгӀалахь. Цу лергашца хьарам хӀамаш ла ма дувгӀалахь. Цу лергашца гӀийбатага ла ма дувгӀалахь. ГӀийбат деш мешки ваде дӀавалалахь цу юкъера. То есть, цу Далла ца дезача метташка из Дала хьаденна ниӀматаш леладе йиш яц саго. Цу Далла ца дезача метташка цо уж ниӀматаш леладеш хилча, тӀаккха ийша хул цун шукр дар. فمتى عدم منها واحدة اختل من قواعد الشكر قاعدة. Царех цхьаъ цо доадеча, шукра пхе бохамах цхьа бохам боабаьлча хул из. ТӀаккха шукр дар кхоачаш хилац цун. ТӀаккха эггара доккхагӀа долаш дола саго шукр деш леладе дола хӀамаш малагӀаш да аьлча, эггара дезагӀа долаш доккхагӀа дар цо дергдар да Далла тӀадехка фарзаш кхоачашдар. ХӀана аьлча, Бухарис дийца долча сахьихь долча хьадисагахь йоах Абу ХӀурайрас, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамаро аьлар йоах, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалам: «إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Са вали волаш волча сага, дов даь волаш волча сага тӀом хьийнаб аз, йоах Дала. Даьлах кхераш бола лай бий, царна, царца дов лаца йиш яц, царна духьале йиш яц, царна инкарло е йиш яц. Вали малув аьлча, Даьлах кхераш вола саг ва из, Даьлах кхераш малув аьлча, Даьла дин кхыболчарел тӀехьа кхоачашехь Даьла дин леладеш вола саг ва из. Вали вац, да, со сигала вуле, лаьтта вуле, каш ухе, малейкашка синош хьадоах аз, яхаш, из къамаьл дувцаш, фаьлгаш дувцараш вали бац уж, уж овлияш бац. Вали ва Дала Ӏооттадаь долаш дола шариӀат лорадеш ва из. Вали ва Даьлах кхера а кхераш, цу Даьла наькъа тӀа мискъал зарратал дӀа ца воалар, из ва вали. Вали вац шоай безам болча метташка дехьа-сехьа харцахьа баха балхаш деш, шоай безам болча аьккха ухаш, шоай безам бар воккха воккхаш, шоай безам бар эца эцаш, шоай безам болча метташка дина оапаш бувцаш, шоай безам болча метташка Ӏокхайша, къаракъ мелаш, тхона уна шура хул яхаш. Мишта хул из? Мухьаммад пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къаракъ меттел мискъал зарратал нахьи даь долаш дола хӀама де йиш йолаш хиннавац, иззал веза волаш вола. А мишта хул из, малагӀа волаш вола саг ва Ӏаш молча къаракъ, цун шура хӀама мишта хул цун сразу? Ер сов веза волаш вола къаракъ молча хьона шура хул яхаш. Хаза ма йий мотт. ШайтӀа къамаьл да из. ТӀаккха аз яхар, вали малув аьлча, вали ва Даьлах кхерар. Вали ва пхи фарз Ӏатталла дале, уж пхи фарз леладер. Оттаде аьнна дале, оттадеш ва пхи фарз. Оттаде яхар фу яхар да, пхи фарз хьадаьд, цу чу оттаде яхар, пхи ламаз. Оттаде яхар да эггара хозал долча тайпара, эггара кхоачаш долча тайпара. ДӀа а вахе, маьждиге жамаӀат лоаттаде яхар да из эггара хозал долча. Иштта ший пхи фарз кхоачашдеш, суннаташ кхоачашдеш, хьарам хӀамаш дуташ, карахӀаташ дуташ, из дерригаш дитачул тӀехьагӀа Дала хьанал даь хӀамаш тӀехьа, укх дунен хӀамаш, шийна кхоачам болчул совгӀа долаш дола хӀамаш дуташ вар ва из. Даьлах кхераш вола саг, хӀаьта? ХӀана аьлча пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала шийна хьанал даь долаш дуне дита хиннав пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха овлияш иштта хул, дуне дита дита, но цхьавола саг хул, дуне дита дите, да, монахаш яха нах ба-кх вайна, монастыре бохкаш, къоабале бала-бала дӀаболхаш, но уж харц наькъа тӀа ба. Ши хӀама хила деза цига. Ши хӀама хила деза. Эггара хьалха Даьла духьа хила деза, шоллагӀа тӀа пайхамара наькъа тӀа хила деза, Ӏалайхи ссалам. Пайхамара наькъа тӀа ца хилча, тӀаккха пайда дац. Ма харц наькъа тӀа Ӏа дуне дитале пайда дац. ТӀаккха Даьла вали Даьлах кхераш вар ва. Вот иштта Даьлах кхераш вола, Даьла валийна дов даь волаш вола сага тӀом хьийнаб аз, йоах Дала. Цудухьа хьалха бакъдар дувцаш бола нах ба шоана дувцараш. Бакъдар дувцаш, Даьлах кхераш нах ба. Тахан дукха зулам ховш, шоаш ювцача харцо йохаярах, цу бакълувш болча нахах во къамаьлаш дувц. Царна тӀехьа дӀа а увтташ, харцахьа бакъ доагӀаш, ца доагӀаш къамаьлаш ма дувцалаш. Даьлах кхераш болча наха дукха а во къамаьл дувцаш зуламхой ба вай. Цар, цу наха, масала, дукха хоза да шоана Ибн Таймиятах во къамаьл дувцаш. Ибн Таймиятах во къамаьл. Ибн Таймията 300 шера, 400 шера цу юха яьча тайпара, цу язрик бусалба ба яхаш юкъе яьнна йолча цу зуламхой тоабай харцо йохаяь саг ва из. ЧӀоагӀа харцо йохаяь саг ва из зуламхой. Цул чӀоагӀа цо из харцо йохаяь, цу мел болаш болча зуламхой тоабашта гоама хиннав из. Цар цох ара ца доахаш во къамаьл дийца дац. Цар цох суьйташ харцо йийца яц. Даьлах кхераш саг хиннав из. ТӀаккха из мо Даьла дин кхайкадеш, Даьла наькъа тӀа латташ волаш вола саг, хьо духьале еш цунна, цунга бакъдар дувцаргдац яхаш, цох во къамаьл дувцаш хьо да волавале, хьо ва цу бакълувш волча Даьлах кхераш волча валийца дов лаьцаргва хьо. Цу во волча сага тӀом хиннаб аз, йоах Дала. ТӀом хиннаб яхар чӀоагӀа доккха дош да. Хьавоалача хана из доацадале а, тӀом хиннаб аьнна. Но чӀоагӀа доккха дош да из, хӀана аьлча АллахӀа ше тӀом хинна волаш вола саг из хӀалакхиннав. Из даькъала ваьннав, цунна цхьаккха шеко яц цунгахь. ХӀана аьлча Дала дунен чу дӀалелийта тарлу из. Дунен чу Дала цунна наьха дош тайпара рузкъа дар тарлу. ХӀана аьлча Дала Къарун яхаш волаш вола, фараонца цхьана ваьгӀа волаш вола саг. Мел хиннад цун рузкъа? Цу АллахӀ воацар дагардаь воагӀаш чӀоагӀа дукха рузкъа хиннад цун. Фараон, паччахь ва со яхаш, паччахь ва со яхаш, со Даьла ва со яхаш ваьгӀа фараон мел ваьгӀав Дала? Хьо дунен чу Дала могаш лелаш, рузкъа луш хьо вацар, хьо дика варгдац из, наоборот. Хьо даькъаза, дукха даькъаза волаш хӀалакве аьнна хьалуш да. Цудухьа Даьлах кхераш болча наха инкарло е йиш яц, Даьла дина духьале яр-м, из хьадувцаш мала вале а, Даьла дина духьале яр ший кераста ма дий. «وما تقرب إلي عبدي», хьалъяр да вайна дезаш дар. Сона гарга воагӀаргма вац, йоах АллахӀа, ший лай. «بشيء أحب إلي», сона дукхагӀа дезаш дола хӀама дергма дац цо, йоах. «مما افترضته عليه», аз шийна фарз даьчул дукхагӀа дезаш. То есть, АллахӀа гарга ваха гӀерташ, дика хӀамаш хьаде гӀерташ волча саго, йоах Дала, сона дукхагӀа дезаш хӀама дергма дац цо, йоах, цо аз фарз даьчул. То есть АллахӀа фарз даь тӀадехка хӀамаш дий, царел дезагӀа долаш, АллахӀа гарга дукхагӀа дезаш долаш хӀама дергдац хьо Далла гарга ваха воале. Далла гарга ваха воале, эггара хьалха фарзаш кхоачаш деза. Цхьавола саг ва, ламаз деш хилац из, ну, кхы дӀахо дола хӀамаш леладеш хул из. Укх лаьттан тӀа мел долаш дола суннат Ӏамал Ӏаяь яле а, фарзаш Ӏодоадаь дале, уж пайда дац хьона. Ибн МасӀуда цо аьннад, Даьла раьза хилва цунна: цхьа ди фарз марха духьадаь вола саг, аьннад цо, шарӀе бехказло йоацаш. Дахар цо марха кхаьбача, дахар яхар 100 шу хила йиш я, дахар яхар дуне мел латта маӀан хила йиш я. Цун маӀан фуд аьлча, Ӏа мел дукха из марха кхоабе, цхьа ди меттаоттадац, аьннад цо. Фарз Ӏамал Ӏа цаӀ йоайирий, цхьа ламаз Ӏа фарз дитарий, малхбуза ламаз хьа ца деш, игнохьа маьркӀажа ламаз кхы хьахилац. Е лаьттан хьай мел ваха Ӏа из ламаз хьадеш, цхьа ламаз кхы меттаоттадац. Единственный, тоба даь, кхы дергма дац аьнна, хьо Даьлагара хьоасталуш даь, АллахӀа шийна гешт дергда хьона цох. Но хьо из меттаоттаде воале, укх лаьттан букъ тӀа мел йолча Ӏамала хьаяь яле аьнна, цхьа ламаз дий, бехказло йоацаш Ӏадита долаш цхьа ламаз, валла инкарло ца еш, мекъал Ӏадита ламаз дий, из ламаз меттаоттадац Ӏа, хьай мел вахача хана Ӏа ламаз деш да. ХӀана аьлча, ламаз мархал дезагӀа ма дий. Ибн МасӀуда цо йоах, Даьла раьза хилва цунна: цхьа ди марха духьадаь волча сага, йоах цо, шарӀе бехказло йоацаш, марха-м шарӀе бехказло йоацаш духьаде йиш йолаш ма дий, ламаз-м дита йиш йолаш ма дий, хьона са чу доалача хана. Хьаькъале волаш хьо са чу доалача хана ламаз дита йиш йолаш дац. Марха бехказло йоацаш духьаде йиш йолаш да. Но бехказло йоацаш аз марха духьадича, йоах Ибн МасӀуда, хьай мел вахача хана Ӏа марха кхаьбача, да, Ӏа цхьа ди меттаоттадац. Цхьа ди. ТӀаккха Дала фу йоах? Нагахьа санна хьо шийна гарга ваха гӀерташ вале, йоах Дала, АллахӀа гарга ваха гӀерташ вале, АллахӀ дукха везаш вале, цунна дукхагӀа дезаш дола хӀама хьо де воале, йоах цо, фарз долчул дезагӀа долаш дола хӀама дергма дац Ӏа, йоах Дала. Фарзаш кхоачашделахь эггара хьалха, ламаз делахь, марха кхабалахь, закат лелахь, хьажол делахь. Хьажол ца деш лелаве, хӀанз алахь уйла йоле хьай хьадоагӀача хьажола. ХӀана аьлча, Ӏалис аьннад из, Даьла раьза хилва цунна. Хьажол ца деш венна волаш вола саг ший безам бале, жугти волаш лалва ший безам бале, христиан волаш лалва из, аьннад цо. Кхетий? ТӀаккха хьажол яхар чӀоагӀа боккха гӀулакх ба, пхе фарзех цхьа фарз да из. ТӀаккха из хьажол ший дин низ кхоачаш ца деш венна волча сага тӀера, венначул тӀехьа хьадеш тӀера да дийцар, йоах дийшача наха. Цхьаболчар да дац, йоах. Дин низ кхоачаш ца деш, из тӀехьа дита цо дита да, йоах, из хьажол де безам боацаш цо дита да, йоах цо, цун рузкъа хьаде дезац из, йоах цо. Из венначул тӀехьа, хӀана аьлча цун рузкъа уже наследники да, йоах, цун доагӀац из, йоах, цун хьажол хьаде дезаш дац. Цудухьа Даьла фарзаш кхоачашде деза эггара хьалха. ТӀаккха йоах Дала, тӀаккха йоах Дала: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع». Фарзаш даьчул тӀехьагӀа, йоах Дала, из лай, йоах, ца а соцаш, йоах, шийна гарга воагӀаш, гарга воагӀаш, гарга воагӀаш, йоах, суннат Ӏамал еш. Нафилат Ӏамал еш, то есть суннат ламазаш ду цо, суннат марха кхоаб цо, суннат сагӀа дел цо, суннат Ӏумраташ ду цо, ший фарз хьажол даьча тӀехьа, фарз Ӏумрат даьча тӀехьа, суннат хьажол ду цо, суннат Ӏумраташ ду цо, то есть сунна мел могаш йолаш, шийна аьттув мел баьннача хана хьанийса мел енна йолаш суннат Ӏамал ю цо. Иштта гарга воагӀаш, гарга воагӀаш, гарга воагӀаш, шийна йоах Дала, шийна дукха везалца. АллахӀа дукха везалца гарга воагӀа цо. То есть шийна могаш де, кхо фарзаш кхоачаш де, цул тӀехьа суннат Ӏамал ю цо йоах, АллахӀа дукха везалца иштта гарга вода из йоах Дала. Из АллахӀа дукха везача тӀехьа йоах Дала: فإذا أحببته, сона дукха везалча, كنت سمعه الذي يسمع به. Цун хазар хургда со йоах, цунца хозаш дола. То есть из фу аьлча да, АллахӀа ше цун хазар хургда йоах. ТӀаккха из фу аьлча да аьлча, шийна дукха дезаш дола хӀама хаза дац аз цунна йоах цо. وبصره الذي يبصر به, цун гор хургда со йоах, хӀама бӀаргагуш дола. То есть АллахӀа дукха дезар мара бӀаргадайта дац бӀаргагуш. АллахӀа бӀаргагуш лораде да цунна, АллахӀа лергаш лораде да цунна, АллахӀа товфикъ лургда цунна харц хӀамах ада, харц хӀамах ла ца дугӀаш. Пайхамара фу даьд, Ӏалайхи ссалату вассалам? ДӀа хьавоагӀаш, жа доаржадеш волаш, Ӏуно локхаш волаш вола дутка оал цох, из шийна хӀама хазъеннге, ши лерг дӀакъайлад цо, ши бӀарг дӀачудоабаьб. Цул тӀехьа да ше дӀагаьнаваьнначул тӀехьа хаьттад цо, ше хьавоагӀаш, царна дӀаялар из аьннад цо. ДӀаялар аьнначул тӀехьа мара ши лерг хьадийладац цо. То есть АллахӀа товфикъ лу хьона, хьо Далла Ӏибадат дукха деш хуле, цу Ӏибадатаца царна цу харц хӀамах ада аьттув боалахьа. А цхьайолча хана вай мишта хул, вай иман ийша долча хана, вай Ӏибадат кӀезига долча хана. Вай хул гӀийбат деча хана ладувгӀаш дагӀаш хул вай, вай из ца дой. Вай хул дӀа музыка хьахезача кхы сагот дац вай цунна. Вай хул дӀа хьарам хӀама бӀаргадайча дӀабӀарахьежаш дагӀаш хул вай цунна. ТӀаккха сага Далла Ӏибадат дукха деш хилча, АллахӀа ший аьттув боаккх цу хӀамах ада. ويده التي يبطش بها, цо тохаш долаш дола кулг хургда со цун йоах Дала, то есть Даьла раьза воацача хӀамах кулг дӀатохаргдац цун. ورجله التي يمشي بها, цун лелаш бола ког хургба со йоах Дала, то есть Даьла наькъа тӀа, Далла дукха дезача хӀаман тӀа мара когаш Ӏоувцаргдац цун. То есть пхьегӀа мел хьалтӀа тӀа ухтаргвац хьо Дала, ухтаргвац, ламаз де маьждиге ухтаргва хьо Дала. Хьо хьайна могаш тайпара Далла Ӏибадат деш, Даьлера хьесталуш хуле, Дала ший дог хьатоадаь, гӀалийнаш йола тӀа ухтаргвац хьо Дала. Дала маьждиге вахийтаргва хьо хьайна Ӏохайна, хоза Даьла цӀи йоаккхаш вагӀа. Дала дӀа хьожаре вахийтаргва хьо хьайна Къуръан деша. Дала ший аьттув боаккхаргба хьа, Далла Ӏибадат дукха деш хуле, Даьла раьза волча наькъа тӀа. Хьо Далла Ӏибадат дукха деш хилча, кхы а цу хӀамагахьа соввоаккхаш Дала дика хӀамаш хьаде товфикъ лу хьона. Хьо харц хӀамаш хьахержа дӀаволавале, хьарам хӀамаш, хьо аьттув ца хеташ дӀаволавалча, Дала цу тӀа аьттув баьккхе, хӀалакхилча дӀачувохийт хьо. Цудухьа саго шийна мел никъ беза хьажа веза ханнахьа, хӀана аьлча укх сахьате ӀокӀоаргвенначул тӀехьагӀа цу чура хьаларавала могаргдац сага. ТӀаккха саго шукр деш хилча, де дезар Ӏибадат да. Ӏибадат дарца хул шукр деш. Из шукр цо деш хилча, хӀара шийна денна ниӀматаца де деза цо из. Меттаца, лергаца, бӀаргаца, когаца, кулгаца, дегаца, цу ниӀматаца де деза цо из. Из санна эггара доккхагӀа долаш дола ниӀматех ниӀмат да Дала сага денна долаш дола хьаькъал. Хьаькъал. Тахан из хьаькъал вай сенна дувц аьлча, укх хьаькъалца чӀоагӀа керастал ду наха. Е къаьстта, е хьаькъал да тахан вайцига дукха керастал деш дар. ХӀана, мишта ду из керастал? Е хӀама мишта леладе деза вай, нийсдар ер да, харцдар дӀадаккха деза вай аларе? Сона сенах хов, оал саго, дукха ма дий шо дувцараш. Бакълур малагӀа ва, харцлур малагӀа ва. Дала шийна денна долаш дола хьаькъалца керастал деш ва саг укх метташка. Дала шийна денна долаш долча, иззал хоза долаш дола ниӀматаца, иззал доккха долаш дола ниӀматаца керастал деш ва из. ХӀана хац хьона из? Уж дувцаш латташ бола дукха бараш бий, царех тара къонах ма вий хьо. Хьона фу даьд? ХӀана хац хьона, цунга ладийгӀа, цунга ладийгӀа, цунга ладийгӀа, хӀана фу дувц, хьажа, хьажа, бакъдар хьакъоастаде хӀана хац хьона? А цу дувцаш латтачарна мичахьара динц? Хьо санна саг ма вий из, хьа санна кулгаш да цун. Хьа ши кулг долча метташка диъ кулг мичад цун? Хьа ши бӀарг болча метташка кхо бӀарг мичаб цун? Хьа цхьа корта болча метташка ши корта мичаб цун? Из фу даьд ва, цунна хӀана хов из, хьона хӀана хац? Цу бакълувчо, харцлувчо Ӏомадаьча тайпара Ӏа хӀана Ӏомадац? Тахан дика да, да, деша вахе, массане вӀаштӀехьадалац, дика да, вӀаштӀехьадоалаш дукха да вай ца дешараш. Ну, вӀаштӀехьадалац, ну, деша ца дешар цаӀ ма дий, ну, хьайга 24 сахьатах мукъа долаш, цхьан сахьате, хотя бы хӀара дийнахьа сахьата ца воде, кӀира, 2 сахьат, 3 сахьат, 4 сахьат хьалаьца, дехьа дийша саг волча, сехьа дийша саг волча, дӀа-хьа водаш, хаьтта хаьтташ, цар фу дувц хӀана хьажа цо? Цу тайп-тайпара хӀамаш дувцаш болча дийшача нахага Ӏа хеттача тӀехьа, цар хьадувцаш дола къамаьлаца бакъдар харцдар къоасталу, цига укх метташка бакъдар харцдар къоасталу цкъа яхе, тӀаккха ма ювцаш чӀоагӀа харц ва. ХӀана хой хьона? АллахӀа бакъдолаш дола дин, цу дина юкъе дийхка долаш дола харц хӀамаш къоасталу ца яхар саго бувцар оапаш ба, хӀана аьлча АллахӀа дин лур да, АллахӀа Ӏилма лур да. Из лур дий, баьде свет хьалсагаш мо белгалда из. Ши саг Ӏохайна къамаьл дувца хайий, харцдари бакъдари. КӀезига хьо цунга ладувгӀаш вагӀача тӀехьа, харцлур ма ва, бакълур ма ва, из белгалда, цунна цхьаккха шеко яц цунга. Иштта Дала Ӏовдалча аьннад из, хӀана аьлча Даьла Ӏилманца, бехача хӀамаца вӀашагӀъайдаь, кегийдаь дӀадоаккхаргдац Даьла. Из бакъдац, из дӀадоаккхаргдац. Просто вай дар фуд? Вай Ӏохайша Ӏамад, вай из харцо ца йитар духьа, вай дӀаоал, сона хац чӀоагӀа бакълур ма ва. Из фу де оал? Оапаш бийца, Шийна духьал латташ волча сага шийна, шийна бувц цо оапаш. Шийна бувц цо оапаш, шийна духьал латта сага бувц цо. Уж оапаш бийца ший хӀама дӀа а ца хийцаш, дӀаваха воалл из, дӀаваха воалл из. Ер бидӀат да аьлар, из дӀахеца безам бац. Ер ширк да аьлар, дӀахеца безам бац. Ер зулам да аьлар, дӀахеца безам бац. Цунна фу деза, цунна дӀаваха воалл из. И цига мешки цо дер фуд хьал, Дала шийна денна долаш дола, эггара хозагӀа долаш дола ниӀматаца царна керастал деш воалл из. ХӀана аьлча хьаькъал яхар чӀоагӀа хоза доккха ниӀмат ма дий из, АллахӀа сага денна долаш. Дала фу йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Адам пайхамара дезалий сий даьд оаха, йоах Дала. وحملناهم في البر والبحر. Лаьтта тӀа дани, хи тӀа дани дӀалелийт оаха, йоах Дала. Хи чу дани дӀабаха кемаш деннад, лаьтта тӀа дани дӀабаха говраш, инкалаш еннай. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم. ЦӀена долаш дола рузкъаш деннад оаха царна, йоах Дала. Хьанал долаш, дика долаш. О, ваха, хьакхиа яц царна. Бежан да, инкал я, остоба а, котам я, москаль я, Дала хьанал даь шортта рузкъаш хьа ма деннадий хьона. Хьарам долаш кӀезига да хьона хьанал долча. Хьанал дола шортта рузкъаш хьаденнад хьона. Оапаш бувцаш, зулам ма деш, тийшаболх беш ма даккха рузкъа. ЦӀена базар хьае хьадаккха, болх хьабе хьадаккха, къахьеге хьадаккха, дӀавахе, стройке хьадаккха. Хьанал дола, цӀена дола шортта рузкъаш хьаденнад. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Оаха уж кхелла долаш долча дуккха халкъашта юкъе беза баьб оаха уж, Дала. ТӀаккха сенца веза Дала кхелла долаш долча халкъашта юкъе сий даь веза сенца йоах Дала? Дийна долаш, лелаш долаш дола дуккхача халкъашта юкъе хьаькъалца царна Дала веза йоах саг. Тахан укх лаьтта дийна йолаш мел хӀамаш я, мел хьайбаш да вайна. Хи чу лелаш, лаьтта лелаш, сигала лелаш, мел деш хьайбаш. Цу мел долаш долча хьайбашта юкъе сий даь, хьакъоаставаь веза йоах саг Дала хьаькъалцеи меттацеи. Ӏа яхар дӀа а этта, сона-м хац, цхьа шо бакълур малув, харцлур малув, Ӏа хьаькъал деций хьа тӀаккха? Ай, из аьнна кото колаш ва. Хьавола Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, е тӀаьцӀа иштта даьд хьона аьнначул тӀехьагӀа. ШоллагӀчо йоах, да Пайхамар, даь-м дацар е бидӀат. БидӀат аьнна цо ца йоахий. ХӀаьта вайга аьнна дар йоах цо. Хьал ши хӀама да, хӀанз цига хьона ца хафат хьал. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ший йоӀ еннача метташка тӀаьзет, ер дар хьона, ер дар хьона, ер дар хьона, ер дар хьона. Ший воӀ веннача метташка тӀаьзет, ер дар хьона, ер дар хьона, ер дар хьона. Ший дукхагӀа везаш вола сахьабаш вайнача метташка, ер дар хьона, ер дар хьона, ер дар хьона. Пайхамар мел даь хӀама Ӏодигарда. Е бидӀат дувцачо хьаэтте, да цо мел дувцар бакъ да, ер Пайхамара аьнна-м дац вайга йоах. ТӀоараш де, Пайхамара аьнна-м дац вайга йоах. Саг веннача метташка нах вӀашагӀбетташ хӀамаш да. ВорхӀлагӀа бийса лорае дӀадиза, кхыдар, кхыдар. ХӀанз цига къоаста ца де, малагӀа дар цига, хӀанз хьона хац, хӀанз хьо, хац цу наха, шо бакълур малув, харцлур малув. А фуд хьона цига ца хаа? Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, ший воӀ веллачул дикагӀа хьай воӀ дӀаволавоал хьо. Цо ший йоӀ еллачул дикагӀа хьай йоӀ дӀайолавоал хьо. Цо ший дезалашта, цу Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, даьчул дикагӀа долаш дола тӀаьзет де воал хьо хьай даьна, хьай нанна. ХӀана хац хьона? Хов хьона дика. Хье эхьвергва. Хьайна духьал латтараш эхьбе тарлу. Хьайна духьал латтараш. Ну, Даьла эхьвергвац хьо. ХӀана аьлча цу Далла-м хов хьона шийна мел ниӀмат хьаденнад. Цу Далла-м хов хьона шийна мел хьаькъал хьаденнад. Укх лаьтта мел долаш дола хӀама Ӏомаде вӀаштӀехьадоал хьо. Укх лаьтта мел долаш дола политика юкъе дагӀа вӀаштӀехьадоал вай. Ну, Даьла дин дувца доладелча, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аьннар мара дин дац аьлча, цига метташка хьаькъал дӀадоал хьо сразу. Цига метташка хац хьона нийсдар, харцдар малагӀа дар да. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Бокъонца бакъдолаш сигаленашкахь, сигаленаш хьакхолларгахь, лаьттагахь, лаьтта хьакхолларгахь, дии бийсии хувцалуш хиларгахь, хьалха ди доагӀа, тӀехьа бийса йоагӀа, уж дехьалуш, лоацалуш хувцаларгахь, шера, цӀи йолча хана бийса яхьа хул, цӀи йолча хана ди дахьа хул. لآيات لأولي الألباب, белгалонаш я хьона, йоах, Даьла цаӀ хилар. Даьла низ болаш хилар белгалонаш я хьона хьаькъал долча наха. То есть, хьаькъал яхаш дола хӀама дий, дагардаь воагӀаш чӀоагӀа дукха доагӀа ер, Къуръан чу хьадоагӀаш. Из фу яхар да хой хьона? Е дин леладе воагӀаш вола саго Дала хьааьнна долаш дола хӀама хьаькъалца хьатӀаэца деза яха маӀан да цун. То есть, хьай хьаькъал дий, цунга болх хьабайта, цу хьаькъалца къа а хьийге, цу хьаькъалца тахка дезар тахка а тахке, хьай хатта дезар хатта а хаьтте, ала дезар ала а аьле, цу хьаькъалца хьатӀаэца деза дин. Хьай хьаькъалца хьайга дин отта йоахац Дала, йоахац. Дала хьааьнна долаш дола хӀамаш хьаькъалца хьатӀаэца йоах Дала. ТӀаккха Дала е хьаькъал дукха дувц Дала. Къуръан хьалда: أفلا تعقلون, ай, кхетадеш деций шо? أفلا تتفكرون, ай, уйла еш деций шо? لأولي الألباب, хьо чу воаллаш волча сага, хьаькъал чу долаш волча сага ховш ма дий ер, йоах Дала, дукха наха хьадоагӀа из. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو. Ер дунен вахар ма дац хьона, йоах Дала, ловзари сакъердами. وللدار الآخرة خير للذين يتقون. ТӀехьара вахар, къематден вахар дикагӀа ма да хьона, йоах, Даьлах кхераш болчарна. Ший Даьлаца иман дилла, цу Даьлах кхера а кхераш, цу Дала аьннача саца болча наха. أفلا تعقلون, ай, кхетадеций оаш, йоах Дала. Дукха доагӀа из, кхетадеций оаш. То есть, хьо Ӏохайна мара хьаькъалца керастал деш. А Дала Къуръан чу хьо дукха моттигашка хьаькъал хьехаду, сенна хьехаду хой? Хьаькъалца хьо болх ца беча варгвоацилга хьона ховргдолаш. Цу хьаькъалца Ӏа къахьега дезалга ховргдолаш. Цу хьаькъалца хьайна Дала из хьаькъал хьадаларах, цу Далла шукр де дезаш ва хьо. Цу хьаькъалца ваха-ваха, тахка-тахка, нийсдар, харцдар духьал оттадаь, бакъдар, малагӀдар ха а хайна, харцдар дӀа а даьккха, дӀаваха везаш ва хьо. Ӏа ях тахан, сона сенна хов, ях Ӏа. Шо бакълув малув, харцлув малув, оаш дукха ма дувций. Дукха дувцачар Ӏа дагардей, цу юкъе ер да Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шариӀат. Юхе диса Пайхамара шариӀат дац яхаш дола хӀама хьалаьций, цу Пайхамара шариӀат да яхаш долча хӀаманца цу харцо ювцачар из дац аьнна ала хӀама дика корадоагӀий хьалха яха. Пайхамара шариӀат да яхаш дола хӀама дий, из дӀадаккха корадоагӀаш дац хӀанз сага. Итт тайпара дувцаш латт, итт тоаба нах ба. Цу итт тоабан наха шоай фаьлгаш дувц. ШариӀат дувц хьона цхьанне. ШариӀат да яхаш дола хӀама дика Ӏомаде, дӀаязде, дӀаязде, дӀавахе. Цу итт тоабан нахага дӀахеттал, шариӀат да яхачоа духьал ала хӀама хургдац хьона царна. Ну, Ӏаддетташ фаьлгаш хургда. ТӀаккха Ӏа фу де деза? Шортига Ӏаддитташ Ӏадаха ма деза. ХӀана аьлча, Элчано даьчул, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дикадар дулба мичад хьона. Элчано даьчул хозадар дулба дац хьона. Цудухьа хьал саг Дала шийна денна ниӀматашца керастал деш хила йиш яц. ХӀана аьлча, Дала йоах, кашара хьаларабаьхача аз шоаш фу дергда хац царна, йоах Дала. Дег чу долаш дола хӀамаш хьатӀадаьхача аз фу дергда хац царна, йоах Дала. Ай, АллахӀа дика ховш ма дий, йоах, цу чу долаш дола хӀама. АллахӀа дика ховш ма дий оаш леладер. АллахӀа ховш ма дий шо мичахьа хьежаш. АллахӀа ховш ма дий шо мичахьа когаш оаш Ӏолувц. АллахӀа ховш ма дий, йоах, деррига а. ХӀана ювц оаш, йоах, харцо? Аз шоашта денна долаш дола ниӀмата шукр хӀана дац оаш? ТӀаккха шукр деш хилча фу де деза? Дала хьаденна ниӀматашца шукр де деза. Дала хьаденна. Цудухьа саг Дала шийна хьаденна долаш дола ниӀматаш деза деш, из лоархӀаш мел ший Ӏибадат даьчул тӀехьагӀа, цар шукр даь варгвоацилга ховш хила веза. Цхьа саг ва хьавувцаш, 500 шера Ӏибадат даьд цо Далла. ХӀанзчул тӀехьагӀа Дала аьннад, йоах, цунга: «Хьай Ӏамалца вахийта аз хьо ялсмале, е сай къахетамца вахийта аз хьо ялсмале?» «ХӀай Веза Даьла, сай Ӏамалца вахийта со», аьннад, йоах. Сай Ӏамал, 500 шера Далла Ӏибадат даьд цо, къинош деш саг хиннавац. Хьалха 1000 шера нах ма баьхаб, Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, 1000 шера ваьхав, Нухь пайхамар ваьхав, Ӏалайхи ссалам. ТӀаккха из 500 шера Далла Ӏибадат даь саг хиннав из. «Сай Ӏамалца вахийта со ялсмале», аьннад цо. ДӀакхосса живот, аьннад Дала. «ХӀай Веза Даьла, хӀана кхосс со?» аьннад живот дӀача. Из Ӏамал мел я. Ӏийсал, аьннад, Ӏамал. Дала цунна хьаденна долаш дола ниӀматашта, из цо яь йола Ӏамал Ӏийсача тӀехьагӀа, цхьа бӀаргий са ниӀмат дий, цунна шукр даь ваьнна хиннавац. Цхьа бӀаргий са дий, цунна шукр даь ваьнна хиннавац. То есть мел Ӏа Ӏибадат мара ца дарах, Дала хьайна денна ниӀматашта шукр даь варгвоацилга ховш хила веза саг. Из ниӀматаш доккха долга кхетам да вай, цхьацца бала тӀакхаьчача тӀехьа тӀаккха. Да. Лазар овшаш, сахьат даьккхача кхетаду саго, 10 шера, 20 шера, 40 шера, ший из лазар доацаш лийнна волаш ва, ший кхы йолаш паргӀата. Лазар, садола лазар хул-кх, хьа безам бале бийца са ца тохалуш лазар хул-кх. ПӀелг лазабаьлча лазар сатоха ца могаш. ПӀелг ма бац из. ДӀабаккха йиш яц из, дӀабаьккха йиш дӀадаллалц из лазар. Сатоха йиш йоацаш хул-кх из лазар, хилац, цхьа йола лазар хул-кх, маха техача, молха молча ца дувш хул-кх цхьа лазар. ТӀаккха хьо 10 шера, 20 шера, 30 шера, 40 шера, из пӀелг лаза ца боалаш, из миссел дола лазар тӀа ца кхоачаш лийннав хьо. А? ТӀаккха иззал долаш долча хана хоза бӀаргаш дӀа а лекхаш лийннав хьо. Хоза керто болх беш лийннав хьо. Мел ирча хул да саг кӀезига, хьаькъал дӀа а дахе, моттиг нийслу-кх сага. Дувцар яхар фуд ца ховш. А? ТӀаккха из дӀабахьараш чам боацаш нийслу-кх из, хала хет хьона, хӀана аьлча, сага, моллагӀа сага хьанийслуш хӀамаш да уж, хьанийсденна, из нийсденна саг кӀезига ваьхац вай. МоллагӀа сага нийслу-кх уж. Из хьаькъал дӀа а даха, из бӀаргавайча хала хул-кх хьона, Даьла, ер мо вожа къонах, тахан иштта гӀалат ваьнна цо дош хӀама аьлча нийслу-кх, новкъа долаш нийслуций. Цудухьа уж АллахӀ воацар дагардаь варгвоацаш дукха ниӀматаш да. Сага ховш хила деза ше мел Ӏибадат даьча тӀехьа Дала шийна денна долаш дола ниӀматашта шукр даь варгвоацилга. Цу Дала шийна хьаденна долаш дола ниӀматашта шукр динза варгвоацилга. Важиб да шукр дар. Важиб да из, бусалба наха тӀа декхар да из. И цо деш дола шукр мишта хила деза аьлча, Дала шийна хьаенна йолча маьженашца де деза из, Дала Ӏооттадаь долаш дола дино яхар де, шариӀат тӀаккха мара шукр даьрг хилац цо. Дала Ӏооттадаь долаш дола дин долаш, кхы долаш дола хӀама Ӏа леладеш хилча, из доацаш. ТӀаккха шукр даьрг вац хьо, тӀаккха, наоборот, зулам даьрг ва хьо. ХӀана? «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Ва иман дилла нах, Элчано хьаденнар хьаэца, дӀадаккха аьннар дӀадаккха. Элчано дӀадаккха аьннад ший динца ший ца аьннар. Ший динца ший амар даь Ӏо ца оттадаь долаш дола хӀама дӀадаккха аьннад Элчано. Лела ма делаш аьнна. ТӀаккха Элчано хьийха доаца хӀама Ӏа леладеча хана, хьо шукр даьрг вац, зулам даьрг ва хьо. ХӀана? Шукр даьрг ва хьо, Далла мутӀахьа хилча. Далла мутӀахьа хиннарг ва хьо, Элчано яхар дича. Элчано яхар доаца хӀамаш Ӏа леладича, зулам даьрг ва хьо, духьалваьннарг ва хьо. Цудухьа саг шукр деш хила веза. Эггара доккхагӀа хӀанз вай товр аьннача тайпара, вай дуккха наьра дувцаш дола къамаьл да из, дуккха наьра. Сона сенна хов. То есть хьайна Дала денна долаш дола эггара хозагӀа дола ниӀмат санна керастал деш ва хьо. Из керастал деш хьо дӀавахача хьо чакхдаргда мотташ вале, дутаргдац хьона из, йоах Дала. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم. Даьлагара гешт дар деха, АллахӀага тоба де, шийга боккъонца хоаставенна, дег чура гешт дар дийха. МалагӀа долаш да цо къа даь дале, керастал доккхагӀа долаш къа дергдац, ширкал доккхагӀа долаш къа дергдац цо. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, духьалйийта болаш бола кераста нах. Ӏийса пайхамар Даьла воӀ ваьнна, из ийрча къамаьл даь болаш бола нах. Сигаленаш, лаьттанаш даьтта-даьтта дӀадала гӀерт йоах цу дешах, совгӀат доккха долаш. Вайна хӀанз оалаш цхьаболча наха сов доккха уйла я цун. ХӀанз дӀа кераста наха дувцаш дола къамаьл да Ӏийса пайхамар Даьла воӀ ва яхаш. Из дош сов ийрча долаш йоах Дала. Цу дешах сигаленаш, лаьттанаш ятта-ятта дӀайолалу гӀерт йоах, сов чӀоагӀа цу дешах кхераденна. Наха оалаш дош дӀахеза долаш сигаленаш, лаьттанаш цу дешах кхераденна, ятта-ятта дӀаяха гӀерт йоах Дала. ТӀаккха иззал долаш дола керастал даь волаш вола саг, йоах Дала, Далла Ӏогора ваха хьоастамаш тӀа гешт дергдац. Цудухьа тахан Дала хьайна ха еннача хана тоба де, Даьлага хьоастале. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم بتقوى الله، فاتقوا الله عباد الله. Ва АллахӀа лай, АллахӀах кхера. Ва АллахӀа лай, АллахӀах кхера. Хьанийсде вай Ӏибадаташ. Хьанийсде тахан. Хьанийсде ха йолча хана. Хьанийсде укх сахьате Дала велха валехь. Мел чӀоагӀа мара ца хилара, велхаргвар хаьдда да. ХӀана аьлча, низ болаш болаш бола паччахьаш болаш, кхераш а кхераш, дунен чу хьанийсденна долаш долаш, моллагӀа хӀама духьал отташ хьабаьхка болаш бола нах, Дала из бала ӀотӀабоссабаь, Ӏазап ӀотӀадоссадаь, дунен чу къематдийнахьа Ӏазап хьабӀаргадолалехь белхабаьб уж. Дунен чу белхабаьб уж. ХӀана аьлча фирӀавн дийна волаш а, са чура хьаладалехьа, велха-велхаш веннав. Иман дул аз хӀанз Исраила тӀехьенна иман лачац яхаш. Иман дул аз яхад цо ше леча хана Исраила тӀехье, Исраила тӀехье яхар жугтий бувцаш. Цар иман диллача цхьа, то есть АллахӀа иман дул аз яхад цо. Вехав из, вийлхав из. Дала иштта хи тӀа улваьв из, са ца эцаш, сразу иштта хин ӀокӀалвоаккхаш, бага хий дохийташ, хьалтӀавоаккхаш. Цига мешки вийлхав из. Хьал? Ше паччахь ва аьнна ца Ӏеш, Даьла ва со яхад цо, низ болаш хиннав из. Духьал тӀехьа латташ эскар хиннад, шортта таро хиннай, хьадоаладаь бӀарчча къам хиннад чулаттадеш. Низ болаш латта саг хиннав из, кхы духьал латташ цунна лаьттан тӀа духьал отташ саг хиннавац цунга, цунца цхьана къовсаш. Латташ волаш ва из, но са доаллача минуташка вийлхав из. Цудухьа укх сахьате делхаде деза вай. Хьал тахан моллагӀа вай курал ма ца йича, курал я вай лелар. Бакъдола хӀама хьахезачул тӀехьагӀа из дац цу тугуш саго леладеш дар курал я. Цо яц йоахий, курал я из. ХӀана аьлча хьай хӀама лакха оттаваь, наьха хӀама лакха оттаваь. Даьла яхачул. Айни? Да наха аргдолаш дола хӀама бехке хетавенна, Дала дергдолча Ӏазапах. Цудухьа из курал, мел хьо низ болаш, мел хьо аьрда ма ца хилара, мел хьо чӀоагӀа ма ца хилара, мел со сай хӀама дутаргдоацаш ма ца хилара, хӀа, укх сахьаташка Дала са хьаларадалалехь, са из малейкаш хьадаьхкача мешки велхаргва, цига мешки велхаргва. Мел чӀоагӀа ма ца хилара. Цудухьа тахан хьайга ха йолча хана, хӀанз хьанийсде хьай гӀулакхаш. Укх сахьате хургьяц. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.